Kadom Karbi Longarat, Nilimen Mukut Kramsa, Aprangsi Nalitum Kadokave Panstame, Hawar Karbi Riso Nimso, Arongaje, Akardom Pajilo Kardom. Nalitum Same Arjulong Puntailo, Kanghon Hello Kithenai. Love is the greatest of all. Labang so alun. Labang so alun along toglo, Kanghon Jongsi Ave Tangte, Thangale Tave. Yahweh United Ministry pensi labang so alun bonda ponlo lapente paklang ponlo alang litum a YouTube channels tamedo labang so alun nili ningdok pik alun jumisen ilitum kado kavis tambe chinilo Kanghon lake ilitum akaya long kedang sot bonta bang so Kanghon munit atumalong a piong ing ar ong sunsi tek ponlo bang so Kanghon a vedera joini si amithanga somar otikang bub alang litum kona ni apin supen karapchi lason tak tang si alang li methang achor asomar phan chi otikang bub si kona ni arlo supen kat pon rapchui chi lapente government ben Prekjam of facilities nang le do bon same lahaya facilities tek atum si chodet kilong vek nang ji abang pipan pipesi amethang chodet titi atum same do Kaning jeji mate kache paklang jike alang litum rada farman si karjap mate rada farman si sai ke klem busi alang litum ning jeji mate chepaklang ji bon same lapunat bangke khai mate methanga khai kiduk kelak avi kachong sipatum samedo hala kilong vek nang ji abang phu aphan ang hodip check si alang litum chodet ji bon same litum chini nang ji Kanghon jong si ave tangte thangta ale ave alang litum lahaya sai kopi posi claim that alang litum along mate alang litum aning arno lake Kanghon kangjinso abide pot la si nut a leader pulotangte alang litum Kanghon kangjinso do vegningji khaya phan mate rada phan si karjap mate ke claim pi abang pi pulotangte lake alang li methang ban che matha thesi amethang arat phan si che matha ji King Solomon mate Solomon recho alang li phan arnam Anikang sampi ka join ni alang li Arjulo Solomon phan nang kopi loke nang jip Solomon kopi loke thakdun ke alang li pulo nepo phan abor ki pie son thot ne phan nang pinon nili me thanga rat ke chalana thek ji phan nili phan jakong nang pinon kado kawe phan ke pangri pet thek ji jakong la nili phan nang pinon se alang li arnam long alang li ahir jumis tam e chuhang lo bon samay nang li nili phan Arjulo pulo tang te tum kopi lo iltum matha dam de taiji je nili rat phan aning pang samji rat phan pangri thekji ajokong nang pinon pubangge iltum hang hede taiji iltum tangka maha mate itum kiplang ji phan sil tum chuhang rong taiji Solomon ke hang ason anam same aning sam pika joine Solomon phan kenang ji ason an same pidat lo iltum pini a topic lake Kanghon lapede Kanghon jong si mesen pulotangte iltum ekai same mesen ji bon same labang so Kanghon jong si avidet mate ilitum bang so Kanghon jong si hengno pulotangte ilitum akai same kanhok same do tahaiji Kanghon kupilo pulotangte ilitum Chethan same ilitum pajut ponune ladak a meaning do pick ancient Greek philosophers pen sontrok Kanghon thakponlo romantic love friendly love familiar love guest love self love lapente divine or unconditional love kaprek dota haiji bon samelitum soni labang soang bom benelitum Chethanam nang lake romantic love lapente guest love romantic love lage nalitum same chini lo labang ke Chethan jok lo guest love lage anut kaprek phan Kanghon basi guest love pulo thihek pen Kanghon kopilo pulo tangte anut kaprek pen ining kache chor kaching kime kipi kipajir thek kisum ke boyhood kerap thek anut kapreka phan a ning parong thek ning karong ahut punon ning kiduko hut punon lahin kache share mate kache paklang lata Kanghonang theklo isia feeling monida tumalong kedo kenang sot asonolata romantic love kupilo ilitum Chethan jok plot lo ilitum isia tomo Chethan nam sinang Romeo and Juliet nalitum same labang so tomo ge Arjulong pon thaipo labang so atomo mate labang so a play kitok abang lake William Shakespeare Chethan nam nang Romeo lapente Juliet ningting sam olo bon sitame Romeo lapente Juliet ahema soratum chelang seledvi Juliet abang temporary poison cholo kithia son kache plangji aphan Romeo bang so alam chini nedet athe bang so alam ke thanam ji bang towara long kiso lang tikang rong alang li hok pet Juliet thi elo tin ko kamat alang li keda mahud alang li bikar mate poison abong alang li same chonam pon lo lapenda alang li hadak li damlo Juliet aphan theklong lo kithi tangason alang li labang so bikar alang li jundelo Juliet adung Romeo labang so bikar mate labang so poison alang jundet penapi
Ti pudok dog hood Juliet abang amek bur mate amek nang prang lo. Laban alang li teklong lo Romeo ari deng lake poison abong dokok mate bikar abong dokok. Alom so bhi Romeo bang thilodo. Laban Juliet bang same aning kiduk ajoini aning kyo ajoini. Alang li Romeo long achaku alang li NC amethang same apran che endel. Kijut si ke Romeo lapende Juliet alang li tum apran dam chil. Laso ning oi me atomo apan si tragedy pusi English pen earphone. Lake William Shakespeare ketok a play mate atomo plo. Bon same ahok pet lason pirthe athak doma real life along doma. Nalitum same arjulong pon thailo Assam long news abirta ajer ding hoilo abirta ke bon same litum Chethan nam sinang Sila Ditya Chesha IPS officer alang li chor cancer ke solong lo ajer ding klui pen alang li cancer long lo alang li chora bang labang so a cancer ke khai pi ga joine alang li chor bang so pirthe pen che voi julo Sila Ditya Chesha labang so birta arjulong si alang li ning oi piglo api ko pilo alang li methang a revolver CNC alang li methang a pran chen detlo alang li chor labang so pirthe pen che otang lo pukar julong pen alang li methang a pran sami chen det koson akang hone nang li tum same mathatha alang li tumang bong la an kang hon ke thilo alang li tum a pran sami chi an hai lasi Kanghon lake isi mesena son bol same ka phere me mea son same do Kanghon pen ilitum akai same dam jutai ji ilitum akai same misen thai ji lasi ilitum kachiri ke kenang sot alang li Sila Ditya Chesha alang li labang so pirthe do bom unahut alang li Tinsukia lapente Sunitpura long same alang li SP asai same ke klema bang phulo lason tak si Prekjam atomo do piglang based on real life inut ningkan pharo isira kethom arloso alang li men Mariam Hussein Tanzania long alang li inut Europe mate areng kilok pen alang li ning chahanglo Mariam Hussein alang li areng ki kasor lapente apin so bang lake amen John alang li European sibanglo alang li Tanzania long kidam alang li adventure bon se alang li bang bon se alang li tum ningching sampik lo ningchang pik lo bon se arni si John long phone call bang lo labang so phone call ke bang pen John alang li Mariam phan ajat alam than the pin pen se alang li chidam julo Mariam bang alang li chonghong bom lo alang li ningkan pharu isira ke thoman inghong let lo alang li non pu same inghong bom lang bon same kebang jiang thek thang nat tabilo laitip dam julo thang abirta same abi John alang li phan otikang bupen api kaprek apin so atum alang li phan arju piglo bon same Mariam Hussein alang li kroikre alang li John phan inghong vekji pusi alang li kaprek apin so phan ke alang li penan same dodedlo alang li pulo nekang hon ke ahok pet lapente interior lapente nili lam chak same nili chibiji pusi alang li ningjelo alang li John phan thangna da kehing no same pupe John alang li phan otikang buba pi same alang li John phan aning arlo thangnat aning kehing no ave alang li kiputu kopilo John si nili phan Kanghon kopima nang thanlo pusi alang li ningjelo alang li pulo John phan aning ke mathan same alang li ning sampik pusi ningje lasi lasona Kanghon same do lasi lata isia Kanghon lo lapene lason thak atomo kaching bar hoy asona film mate alamarjan seminali tum thekponongji the meat wa film hadak Jackie Chan lapene Korean actress lapene Indian actress sitamido Jackie Chan mate General Mengye busi hadak amen irlo alang li pha labang so a actress Mengye phan Kanghon Loksi Ningkan Suri labang so actress mate Princess Oksu alang li la Jackie Chan mate Mengye alang li phan Kanghon Loksi Ningkan Suri Sitamen alitum same thekponong lo real life along editum kaki same birta news media long jongsi langlo pulutang te editum arju ponong ji Prekjam editum meme henono alam arju ponong ji kaki sitame penan soarlo tum ke ahok lo alang litum athik pet lapeda alang litum achora phan kaching hon dovek bon same editum news media long ahut pen ahut editum thekponong lapente angtan same Prekjam arju ponong apenan jong si koda ne ake lo kachong dadam pulo tangte alang litum abang abe phi Prekjam alam same litum arju ponong ji kopi polo pulo tangte Kanghon bang kabide da joine alang litum along ahok pet pen alang li chor phanjong si Kanghon do vek pulo tangte alang litum ajat aking no size same claim de ji lapenda alang to matha same matha thide ji Mariam Hussein alang li phan John otikang bupen same 103 years mate ningkan pharu isira ke thoman
alang li virgin pensi dolo lapen ka prega pinso to alang li phan arjulo bon sama alang li kroi kre neli ki pu damji bangke Miriam Hussein ason nangji lapuge kali Miriam ason single door don lapede chipasar pi hamon chipasar hamon purani liki ningje dam kali bon sama eli tum dak isia quality theklongji je alang li achor mate alang li kanghon aphan alang li ko ane kachinghon ke the labang so quality eli tum chali do nangji neli jungjung ke matha ke Miriam Hussein bang asabo chipa prek pon me hala John wang velo plutang te alang li kai alang li live stame do pot alang li anut ka prek pen chingki det stame henone bol same eli tum la Miriam ben ke charli do nangji ke lalo alang li ason dedication eli tum charli vek nangji Uttar Pradesh along abirta eli tum Chethanam sina October 6 arni sila bang so abirta klangpon lo inut arlo a ex boyfriend aphan isit pen amahang chordut aprang si alang litum restaurant long damlo hada alang litum ini det pen api kechu kijunji aphan alang litum order lo lapen alang litum ang bong alam sulam chingkilo lapen te arlo so abang alang li methanga bek pen labang so isit abong nc akuplok si amahang chordun lo api bangke pinso aphan hospital si ponlo selang bomlo lapen arlo so aphan bangke nebing nang ponchek alamang elason lo labang so pinso amen lake vivek pulo labang so arlu so aphan en po pomat en edet alang lipan chong thui det la chota kalai lang labang so pinso alang li blackmail asai si claim det labang so arlu so phan la so pot si labang so arlu so bang alang li revenge mate alang li same ning ke jang je pen si labang so a isit am hang long dung dun la si don marli etum kanghon lake mesiana son bon same ahut pen ke kaprek atowara na dam ju dai ji si jirpo ben punon mathe ningche dokalong stame iritum matha pame nangji lapente ingwai pame si iritum chingki du nangji kalilo tangde komania bangke ahok pera sona chepaklang tum seme doji bon same aning arlu kupine iritum chini damune keram tang news media long same thikmonlong karbi news olong no hadak stame pinso bang aning ki dokosi ka chikrongpu sitame api kopi ko sone arlu so bang alang lia prana methang chendet lasi phere meme labang so kang hona joine pran same damun lapene siala mage no ningke chethe athaya we ningche the un e po joine penana tumke inut pena bat same chingki deti bon same nili labang so alam jungtung ke matha ke labang so sai ke misen ke kali la ke eli to methanga kaelong problem kachi pichorlo lapene eli to methanga character si je phalang no cholo jirpo ason chingki dun paminon chethanun paminon lapende nangli chini pame labang so pinso labang so arluso mesen lapende trustable ningche thi un wabang puabang phi pulutangte alang litoman ingwai pamenon nani tum chingki venon labang sigi mejima pusini limatha jonel karbi youth festival same nangli tanglo lasili tum kadokawi same alira champi dunang elitum ningche parong dunang labende risumaro korjang atumbang asabo chere chenon athe festival det pena philo pulutangte prekjam alam same arjuponong lok titi dodo ake me ason bangke klangpon ong me ong lo bon same ake heng no ason bangke klangpon pede nangji kangri kangkrang pen bangke litum pangar pon chedang lapende hadak kache theng kache chok bangke litum chali ponang ne kache theng kache chok jong sinalitum shock big pulutangte nalitum karate nalitum competition dun rongon prekjam martial arts along competition dun rongon kate nalitum boxing nalitum dun rongon labang sing mithuji hala program along elitum kiche markot tap kiche thing tap kache chok tap apar ke elitum competition along martial arts competition along boxing competition along hada elitum kiche markot bang siki mithuji lapenda nalitum kaching hona bang phan inghon pamenon nonaloma pirthe ahok akang hon kilong ji phan ke sungkrung lasi nalitum akailong dongsi nut wang tanglo do tanglo pulutang te nalitum inghon pamenon festival along hotstame jipon pamenon aning parong non kalilo pulutangte ildom chinilo kanghon jat jat do pini message tame penap kopi pune tum thangna ta putik the lapende kopi apor si litum akhai paphidun bom ison soni chot kali bon same ison ke kanghon etum lahin kaching hon tek this tame isi ason litum ki paphidun neli cholong lu nanda choklo pusi matha rong khai mate rada phan matha the de pina scheme government pe nangle pustame litum pilo joy pen si claim dunchi Chethan the lasondo hadak la pudo pu Chethan the la pene ke thek ason same tum lahin Chethan the chepare re lahaya posiri tuma phiang kwa phiong lo la pene prekjam asai long same tum kathi ja bang tum gar pik ke thek atum ke thek the aphan japon lo pulutang te la an su se ri tuma khai se meeting thu pon po non mange kali ne thek lo ne re lo ne plang lo
choklo pusi ilitum matharong bon same a hokpet ilitum jongsi khai kadoka bi chingthur nangji pulo tangte ilitum hala kachini ne atuma phan sitame ilitum Chethan ponangji towar paklang ponangji kenang sot kadoka bi same plang nangji kadoka bi same chonong nangji junong nang kadoka bi same thek nangji re nangji pusi ilitum matha nangji lasilitum ke thek ason ana jada son sitame ilitum anutka Prekjam Chethan ke kenang sot nili labang so video long penang an lam ningji ponlo dak ke chokchi ason same dopikji nalitum same insai pon pamenon ingsir pamenon me senason an ke nalitum same dingchi binon labeda labang so teng ben king kam chejor ponon jongsi alama kekbeng chokchi chetlo pulutangte nalitum lapunat arjunon lapunat patet blonon ilitum akailong penana son ke a brain mate a mind pen ilitum delete ponangji athe ituma memory sitame ilitum meme heno no son pleng thir diti lasikenang sot se hormu an ke ilitum delete pon bomnangji edum dak pater ale ave kenang sot nai nai ke me sena son se ilitum a brain long sami pichon nangji nili lamte pon sin nili ington pon kokpo ilitum puthot chetang tunang ka prega video long dome thak me kardong